Hi guys, good morning. Makadto kami yana sa Catarman kay grand opening ni JR sa niya Allure Studio sa Catarman. So, alas 8 san aga, lumarga na kami didi sa Calbayog. Umupod ngay-an sa amon si Lian pagkadto sa Catarman kay siton nga adlaw, kadako ura-ura san iya problema. Nasugad siya, alas 3 na daw siya nahingaturog. Masakit na daw an iya ulo duha na ka adlaw. Kakulop kuno, nagutom daw kuno siya, asya nagsakit an iya ulo. Kairo, waray na ada ginkakaon. San soft opening ni JR sadto nga September, waray kami hingadto kay narubat ko an sarakyan. Tikadto gad unta kami sadto, pero kay narubat man, so wara na la kami nadayon. Sanglit yana, gintalinguhan namon nga mahingadto kami. Umabot na kami yana didi sa Catarman. So, mga 2 hours an amon dalagan. Kay pag nagpapaspas gani an amon driver, amon ginsasaway kay nahadlok kami. Sige na siya dida panhuyam, guys, kay ginpipiraw na daw siya. Asya ada nagsasakit an iya ulo kay kulang siya san katurog. Umabot na kami didi sa Allure Studio, guys. Si Mig, umabot na liwat ngay-an sira. Oo. Hi, guys! Masayon la siya bilngon, guys, kay an takin may mga van. Tapos, an ligid didi may Travelux Pension House. Tapos, an igbaw may-ada na, ano ito, Qubits Cube. Tapos, an tabok ngay-an niya Metrobank. So, diri siya makuri bilngon. Congrats, JR. Thank you. Smells good. Aton future attorney. Taga Mondragon. Oh, talaga? Hi. Oh, nakita ko siya sa imo gin-post. Ah, oo, siya. Siya ato? Nag-represent sa Mutya sa Mondragon. Hello. Kaganda man. Pumalit ak ngay-an dida lansones, guys, kay kabarato ura-ura san kilo, mga 60 pesos la. Tapos, bagon matam-is siya ura-ura. So, tumambay ak anay dida sa gawas, kay ginhuhulat ko si Jane, kay akon siya gin-imbitar didi sa Catarman. Waray pag-iha, umabot si Jane kay taga dito ito siya. Upod niya ngay-an an iya sister. Nagkagawas kami ngatanan dida kay umabot na liwat dida si Padre kay ibi-bless na niya an Allure Studio, guys. Pagpurot la, Gray, kay para may dakit kuan. May swerte. Waray makit pasugad-sugad sini sa aton. Si JR man la nagpapara. Pagkatapos san amon pangaon, guys, nagpa-picture kami, tapos dumiretso na kami pag-uli sa Calbayog kay huro-harayo pa an amon biyahe. So, yun lang, guys. Thanks for watching. Bye, everyone!